Dakane, wulu bindamane. Tuka, bu batatamane mvu zawu ni mantema mu nkanda mvula. Ni bikoti mu bawu batunanane. Yenge tulombele mu bikonko na bitini biabionsono. Tuka mbandu na mbandu, tusari mu nza yeyi. Ka beto, luwawanu tuna talomba, dia dio diela dia Mpungu dia singana. Ingeta mamona babonga, ti kwa tata vo mama, bakamene kwa bo ntita ba nsangu. Nsangu zidelakane songela ayiti. Yiri ntangu kabusa nsangu a matolo. Nsangu za matolo, a ndwengosono za mpeve. Buna ntangu tuna kabana zinsangu. Bunzonzi ku beto bonso. Tata na bamama, wulu kutila lelo. Tutondele. Nsangu zabakamane ku malufu matu, ku lusambulu, ku sia mesa talandasana. Lumingu lwayôkele, un vendredi, mu 12 heures, sambila kabele sambila. Bu kata sambila, yi mu songela, nti wa nene wa nda, c'est-à-dire wa vrai wa wuna. Ka nti wubwiri na racine zazonso. Et maintenant nti bu wuta kubwa, bi mu songela ya kata, kata leka mpimpa. Yina 12 heures, kata leka mpimpa, nti kotele. Bu kata susumuke bu, nsangu zo katambuli, buno ku batata na bamama, buno ku tika ni. Banlongo, tukubamane. Ngunza ka zakamaka mpamba. Kwa batêle ti musi Kongo wuna ngunza ka batata ka bamama. Ku misioni, mwendo kwa kayenda ko. Ku mupelo, mwendo kwa kayenda ko. Ku l'assemblée, mwendo kwa kayenda ko. Ni ku bâ ku marisale kati, mwendo kwa kayenda ko. Yandi wuna ngunza, eh? Abutukiri ku la Chine, nsa nkuma muta. Chinois. Amba babutukiri ku Kongo, nsa nkuma muta. Congolais, musi Kongo. Mu timbangi tia mpeve, ngunza, twena bangunza, beto, bantu tambula ni bukala nge ngunza yi. Mu Kongo wabutukile, eh? Timbangi tiandi tia wutu. Beto ka tulembo zabaka. Ngunza yizakamaka, eh? Ngeta. Lwengele, ika bo ngunza yina yizakamaka. Yiza na moto zo yoka kilari te, eh? Ya kena muntu kena kwa kilari ve. Kambo le sansu munu mangala ma miyoka. Eka matondo mamingi. Nsangu batusiri mu mbazi. Muti wa wula wuta bwa. Na wubwiri na mianzi mia nsuni. Bitini ya bingi we. Nsangu zo bitini ya bingi ze. Bitini bisobaka, bisukaka mbele bisobaka bia malu-malu bikwiza. Mbandu ka mbandu na misamu miandi, nsamu na nsamu na ntangw'andi. Yi tubele mbandu, yi tuka mbandu. Me tata dia ku mbuta na mama. Me tata dia ku mbuta na mama, bebe na ba, mu moyo mpe nadukila mama. Na ba bebe, banzemeka, banzirika miamiansoni biri kwa kundiki kina bebe tutelu muti bunzeka. Tata na mama ka basiri ko. Me mpe mbutiri. Ye kani mbandu ya meno, eh? Ye tata ko yena, eh? Yoke. Nge ta landa? Ngeta. Bu ni vuta dinga mu ni baka yo. Ani bu ni dila kwa kantia mpila ni dirila. Mpamba ya mu, so, mansanga za tala mama waka, waka makungwa. Ka bavuta kala. Bamana vutu kala mpila kaka bakwizila. Nge ta landa? Ni mu zo tâ ti nsamu soba bisobaka. Buna bele mu moyo wa mama, mpila ko na bele. Buna dukiri mpe bobo ka bintintia bakubaka foto. Eka nzeka ni butala, i wuni mena ba bebe. Ika wuni me kwa buna ba bebe. Iti na vutu ti yela mu kala buna ba bebe. Muna vutu kala mu mvula za wizi. Bwaka bubake? Katu. Ni hana batêla kati kutusiri kosi, kututukiri, kutusiri mbunzu ni kututa kwenda. Ka tunena ta vutu kwa kala ku, mwendo ta kwa yingi. Nti ya nkulu, ntambi za mona. Tuta landa, eh? Nti ya nkulu, ntambi za mona, nti ka yi soba ko. Ka ntambi za mona. Beto ta kwiza ba mona, mpila ye ko tukwizi diatila na tukwizi bela. Ni hana tutêle ti bawu bele, bele. Beto tusiri, tusiri. Tuzi yingana, maba ma nseke, mana mafwa, mana mayingi. Na pusa kwa timbola viseke. Mbuta, bambuta banengwa bolimbisa. Na kati ya mayangani na biso ya lelo, kasi na sango oyo euti kobima na monoko ya mbuta, na oyo nzete ekwei, kasi kimia ekoti. Mwana mfumu alobi te elakisi kaka ke ezali na mikolo eleki to na bambula eleki, tozalaki bana mike, tobotami na batata na bamama, lokola mfumu Malanda azwi ndakisa. Azalaki na kati ya zemi, abotami, bamelisi ye mabele tii akoli. Baboti mpe bakufi. Awa ye moto akomi tata, ye moto mpe aboti. Ekomi ntango na biso. Eza na makambo elekaka, biso mpe eza na oyo mpe toyei kozwa. Kasi mokili ebongwamaka te, mokili ezalaka kaka mokili. Mais kasi matambe eza nde ya sika. Ya sika ndenge nini? Biso oyo toyei kobotama, biso oyo tozosala misala ya ngonga oyo, tokomi komonana ya sika. Biso mpe, ngonga na biso mpe ekoleka. Bamosusu mpe bakoya kobotama. Kasi ni wana toloba te tozokende nde liboso, kasi tokozonga susu nsima te. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Eka batata na bamama, diambu dita kutumwisa mpasi, ka tuta sarila ngolo ko mu bakula. Beto na beno bweso tutêle kumira mina bakutuyenga. Ntwari sieto, mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa mutima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Mpeve kumira mina ka tutekelandi, ka tulandilandi, ka ba be buderede. Ka tuta sarila ngolo. Batêle mu kumira mina makedika, ka bungungu ka tuta babwika ko. Batêle mu kumira mina tumamana, ka tuta ma tumamana ko. Batêle mu kumira mina bulemvo bwa mutima, ka tuta ma zaba kuti betola ko. Tabongele tieno kwaku. Ambo ka mvilukulu bo yibele. Bifu bieto buna bu talwata bi ni bu talwata bi. Yandi nani, nti kasaka bona, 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 bo, mina mi kutula mpe yirikiri. Mina ti mpe mbwala lendi timuka, lendi gombesa mpe ka ntio babi. Mpasi mita kutusa batata na bamama. Ka batêle ti mbandu yisobele. Mbandu mpeve tukenina. Mbandu tata yayôkele. Tadinga tata ko kena, kena ko na sala zu na ntoto yayôkele. Na bavutu songela ti muntu kwa sala zu na ntoto. Ka vutu longela ko. Mbandu mwana, na vutu sikilila, mpona, si yandi kani mena luzingu kani. Mbandu mwana. Ni bubu yita ma yôka. Tuta kota mu mbandu mpeve. Mpeve bu neti, yenda lwengi, yenda bakuri. Ka tapariri wo. Mpombolo ye wo. Bonso piège ye wo. Eka muna muntu kabâ yandi kaka. Bavutu têle bu ti, bole bantu yulaneno bu kaka, ha? So. Belu babole, bantu lwena ka, yulaneno mvutu luyika. Beno ba beno bole wo kaka luwisanaka. Wo lwe kaka luwisanaka ko. Ka bu lubâ bole, yulaneno. Bungu bu luta ma yulana, bu luta ma kabasana mabanza, bu luta ma zabasana makati. Na nsatu zidelakane sarila. Mina mia bunsungu mbo misingana mikwenda mantwala. Milembolo bunsungu, mbo batombela mia mayela, musungika mio. Ngati ntomono ya bâ kati dieto. Kani ka mu kati dia makwela ko. Tala nti luwawanu ka lubâka ko. Tala ti bunzonzi ka buyôkaka ko. Bu kamba mu lumputu si le dialogue. n'est pas dans un foyer ka batulaka ni wuma. E wuna bu kazonza nga, e wuna bu kazonza ka buna bu. Contradiction, malentendu, incompréhension, ka lutula mala ko. E dila kwa lukwe diri mu nsana ko na muntu wusakumunu ko. Ka mama na ba mumosi walwenga na wabakula. Bu kasarila ngolo mu kutibetula kazangula mpanandi. Bu kamuzangulula, muna mu kena nkono ma kalembolo zaba ni longesa kakwe kumu longesi. Kâ nge bata longesa mpe, tabi watumamana, wawa, wasarila ngolo, walandila buna bata ku longesela, tala bu ta bakula ti nsungamanu yena. Ngeta, bambuta banengo, bolimbisa biso. Kasi tokanisi ke makambo ekomi kobongama na mokili oyo tozali. Kasi tii lelo bato bazokomiyeba te. Kasi lelo biso lokola biso awa toza na mibeko 10, oyo elakisi ya liboso esengeli obongola motema, bolingo ya bato, kovanda elongo, kozala na elonga, komikitisa, esengeli ozala na boyebi, na bwanya, nyonso wana, kasi tii lelo awa, mingi bazokomiyeba te. Lelo mokili ezobongama ndenge nini? Tolaki na ntango ya tata oyo asala, ntango asalaka mokili na ye. Lelo moto nyonso ayebi ke eza tata mokili moto asalaka mokili. Toyei kokóma na ntango ya mwana. Tokoloba yango ndenge nini? Oyo ye atindi bana na ye baya kolobela nkombo na ye, nkombo ya tata mokili na mokili mobimba. Mais kasi lelo, ntango ya mwana na ntango ya Molimo Santu ekomi kokabwana. Ya Molimo Santu ni oyo tozokota elakisi ndenge nini? Moto akobundela moninga aza lisusu te. Mais kasi balobi lisusu te, esengeli bozala bino mibale mpo na botuna moninga, mpo na bosalasana, bosalisana plutôt. Mpo lelo mpe soki ovandi yo moko mpe eza mabe. Mais kasi soki boza bino mibale mpe, soki mpe bozoyokana mpe te, ekomi mpe mabe. Wana bazwi ndakisa lokola na ndako ya libala. Lelo bokozala na ndako ya libala, boza bino mibale. Mais kasi soki bozwaka ntango ya kovanda te, ya kosolola bino mibale, maye oyo ozokanisa, moninga oyo ye azokanisa, bobimisi yango mpo na bozwa eyano, libala wana bokobanda koswana kaka. E bokokóma kaka mikolo nyonso koswana na koswana, e bokokabwana. E bokozwa mpe mapamboli te. Bokozwa mapamboli te, bambuta banengo. Mais kasi esengeli nde, lokola boza bino mibale, yo wana, yo oza na boyebi, moninga ayebi te. Mais kasi esengeli olakisa mpe moninga, ah, awa nde likambo esengeli tosala boye. Oyo mpe bazolakisa wana, esengeli mpe azala na boyoki. Esengeli mpe azala na boyoki. Mpo soki aza na boyoki mpe te, oyo bakoteya ye, to oyo moninga akoloba na ye, akondima yango te. Mpe bokoyokana te. Bambuta banengo. Wana balobi na biso ete esengeli nde toyeba esika tozokende na ndenge mokili ezokende. Bambuta banengo, bakolimbisa biso. Banlongo, tukubamane. Samu ntata tiari. Bwa bwingi tuta sambila. Kaka tuta bakula ko. Lemvweno tala beno ha bwa luwa. Kwe tula ku zandu bu batikiri na baffle. Na micro. Baka mégaphone. Ni teya kata teya ku kati dia zandu. Beno bisi Kongolo. Yo mpeve yika ku kati dia zandu, ya bunsungu yisiri. Ambe ku zandu nkari wele ta. Ku basambilila kwa kaka kuna ku zandu, nge wele sambila ku zandu. Ntia ta vundumuna ntsita za mbi zi kata sala mu nitu za bantu, yirika buna dingilo kata kwe yirika. Samuna, samuna ntangu andi. Tala zolo wa sambila. Toko ko sa sambila muna nzo aku, peleko tifulu tia lusambulu, bu manisa ti nda dinga mipata. Meri ta landa? Ngeta. Mante nzila nda kwendela, fukutila nzila nda kwendela. Beno mpe nsayi ta lubaka bata kwizi kuluguna, bata kuluvonzakasa ndunzi, nsayi lubaki. Mais vous êtes divertis. Mu kati dia balabala sambila ta kwe sambila. Mu kati dia balabala dimbitila ka badimbitila. Beta landa? Mu nzila dimbitila ka badimbitilaka, ka basaka mbila, ka basaka nkwa ko. Ntsita zazansoni za mu balabala mbo mana za vunda. Beta landa? Wuma basilaka mbila, kubamana bakubamanaka wo. Tokolo kuti belesa nge beni, belesa nsiri milemvo miaku. Sukuri nitu aku na kati diaku. Mboko dukiri mu nge beni. Tariri tibele tio titama sila mbila. Bwana ka nzo tokolo komba. Nzika bwa ntita sanda. Amba bakombeleke basiri biandu, aba kutikiri. Bi bantu kwiza bazakale bunkete bwa bantu. Mbuka yi batila mbila, yi batela nkwa, kutika batoko ya, kutikaka. Mpeve ze ko balombaka tata, mpeve zi tukekolo zi ba neto, zisala neto ezi, ezi, ezi. Lubingu lu babingulanga bu tukotisa, tukotisa, bata babingula na mwizu bakwiza. E bu tu tata, beto mbila twaka sa ko tata Mampungu. Ka bo batubeka, ni batusambila kintwari ko tata Mampungu. Kâ nge wele ku zandu kwe babansoni. Kwe nkari mpe za mpila na mu mpila. Kwe mpeve mpe za mu mpila na mu mpila. Nge wele sambila ko. Yindula ti kwa wa wenge beni. Nsi bilenda kwiza. Yansi, bonge ti kwa téléphone. A table kwe tekela zembele ka kwa wo. Bonge ti kwa mipata. Zembele meka kwa wo. Ka muta kumona kwa batika mu sature ka wo. Bo ka buta sa téléphone, ta sa mpata ba mivi, batikiri mu tula ni ntia beka sungamana. Batele mbila bungu tima tia wasiri, tia bata ko dingi, bawu. Batele mbila. Tala kusira nguria sa ko bu kanga kili, ntangu zakaka client wizi sumba. Wakata sumba ku samburi ya watarise ko ku ngatio, yandi wo kuneke, bongele. Ntangu zakaka basa bo bizi dinga nwana mpaka wa lwena, beno bene bu lukipa mpaka zina basiri laba, mpeve zazansoni wozi. Bakaka be ko sumba, bata ko sumba. Bakaka be ko laba, bata kwe laba. Bakaka be ko loka, bata kwe loka. Bakaka be ko zungana ka, bata kwe zungana. Mboko nge bu sa katuka ngole dia mvutu kuma kwa mpila. Ngangu za kwa zena ku kutikila mpeve zazansoni ku zana. Ngangu za kwa zena ku. Mana kutika ntsita zo. Batekele ko mpimpa mpe ni ko basiri tisa bia bawu. Siya. Ngeta bambuta banengo bakoyebisa biso. Eza na makambo ezopesa biso mawa na mboka na biso. Lelo tokomi komona losambo ekoti ntina kati ya zando. Baninga to bandeko bazotambola na ba baffle minene mpo na koteyaka na kati ya zando. Mais kasi eza mawa mingi. Na kati ya zando, zando eza esika oyo bakenda kosomba eloko. Zando eza esika oyo basalaka mombongo. Mais yo ozokende kosambela na kati ya zando. Eza esika oyo milimo nyonso ya mabe eza. E ntango yo okobanda kobelela wana, milimo wana ekosala nini? Ekotomboka. Bambuta banengwa. Zando eza esika ya kosambela te. Kasi na zando bakosalaka ndenge nini? Okomanyola na kati ya motema na yo, ozosala losambo ya se ya motema. Mpo esika ya losambo eza nde ndenge tovandi awa na zimba, to na ndako ya losambo, bokoti, osambeli. To na kati na ndako na yo ya yambo obima, osambeli nani? Mpo esika ozosambela esengeli nyonso obongisi, omitubeli nani? Ntango ozotubela wana, okoti kimia na kati na yo, wana osali losambo na yo na kimia nyonso. Mais kasi na zando, na makelele, na baye nyonso oyo ya mitema mabe, na baoyo basalaki zando ya butu, milimo eza wana, bamiyibi baza wana, bayi kosomba mpe baza wana, bazotambola mpe baza wana. E yo okoya kosala losambo, losambo wana ekosimba te. Eza kaka lokola moto ovandi awa na likolo ya mesa, oti téléphone to oti mbongo na kati ya zando, esika bamiyibi bazotambola, okomona bana kolekana kaka wana mpo bamoni nini? Bamoni mbongo. Bakosala nyonso mpo na bayiba mbongo wana. Mpo na bayiba mbongo wana. Losambo na kati ya zando mpe eza ndenge wana. Okoki kosala losambo na kati ya zando te, to na nzela te. Okobenga milimo ya mabe. Bambuta banengwa, wana mpenza eza kosakana na losambo. Wana eza mpenza losambo ya solo te, bambuta banengwa, bolimbisa biso. Bandeko, alléluia, amen. Tukuna ko binzala ngo, tunu ko fulu sila ngolo. Batenge mpe na mikunga. Koko mpe ke mpila, bakaka bo basiri lwasila, ka mpumpe bena ka bona, bona, bona. Ko sakana, luta sakana, lusambulu beno, nguria nsamu luta yirika. Ka waka bure ka mazono tia bele ka mazuzi ka bwe. Tinsa mu ngwiri pale tia wuti bakutekaka wu. Bu kayariri. A beno bu lweka. Mabonza. Ya 1000 francs, 1000 francs tu. Ma bo na téléphone, ate na téléphone. Na téléphone na 40 000. Yo téléphone ka wa 40 000. Est-ce que mu luzingu lwa 40 000 wakakabila ku Tata Nzambi? Oka. Eka mitula 10 000. Banga 5 000 mpe mitula bata ku pitele yala ni mililo wo. Tizala tula ka mipata, na téléphone tula bata ku tula. Sambila, bu kasiriza bonga wele kwandi. Bo ka buyumba ka bulemvo na ka buzengi ako bantu mpila ya wuyo. Wele kwa. Kare to mono futa. Ya. Ya. Aka démonstration mu kubaka ngi toko butekela tiwulu. Tala toko na mutambula mbe démonstration mpe mbaki yubaki. Nge bu kala mu kasela ku démonstration yubaki. Ame tata sa sambirila ku nzo aku, ha? Ame ku nkari nta kwenda, na mingi mi kwe yoke, na miyuna mi kwe beko, ko na nkumbi zi kwe bende mbongo. Na bende ba mivi bingi ba kwe beko, ka tata kela nkari ani me mbeni mpe wuku kela. Mboko ta ko na mu nza lusambulu ku ntia mu ntima, hana mbo lusala. Kâ nge wele sikirila lusambulu lwa yandi. Yandi si kwezeka lusambulu lwandi lwalwa, ha? Nsoni bu ni kwe tula, e bu ni sa, e bu ni sa yirika plonzadi. Bu katoko sa mina mpimpa ya nsoni ka verset biblique kasa mina, kasa le perroquet, alors kakwiza kaza tanga na mikunga mi kwe tanga beno seya. Kuma nsukina, ni dila lu kasala, ntangu zakaka nkumbi mpe ko yandi ye. Bo kata lusa divertir batambikiri nkumbi yandi ni bonga kata kwe bonge. Bu luta ku migano mipata mia kutula kuna kavutu saka bo numéro za bo sa tirage, eh? Mipata mia guluma na mia kulu benda, ka luta zaba. Bungu ti, lusambulu yinga lukola yingi. Nge beni ka luta sala ngolo zaku wasa lusambulu lwaku. Talubukeno batata na bamama. Tusambulu twa kotena ku mazandu na mo mwamwansoni. Ntoto kata sa ti ntita zikuri kota mu nitu za bantu. Bo nge tinu ka tufwanikisa. Bala, basiri vukana kwawu bawu na bawu. Batêle ti, nwana tukwe nwana. Tuta wundasaneno matari. Tuta tsakasaneno mbele. Basiri nwa bilongo. Bo bamana wundasana matari. Bamana tsakasana mbele. Ha manima, nsi babakiri. Eh? Alors, ku kosiri bunukini, kwa ku menga ni mama ta tata, ha manima nsi kabake. Tuta mona ko ti muntu ka wusira walunga ko. Ambe nda tsamuka menga, bungu mene mana tsamuka ku manima, mfuta baku mfuta, peleko ka buni ba, kampe nkundi ye. Kaka ni tima kubaka tio. Ka wele ti hana kwa nkayulu, ka wena ko ti nga ti kimpeve mpe kula ti tikula. Kani tima mu timpeve mu tisuni, wombela kwa mpe ta wombela ntangu zakaka fwiri. Babibuti, tieka ni tia. Ah, tata, mama, ndembo. Tayindule tie. Kwe tutama kwenda. Bantu ka basira na niami mu nitu ko. Bunkuta ka basira na bo ko. Kata tete ko musampa nandi bubi. Mbasu kata kwe sumba ya mpata 10 ka 100 francs ka honda kwa nandi. We kota nzo nganga kakana 15 000, 25 000, mu honda kwa nandi. Ntia ntima mio meka netwa. Nkari wo kata tâ ti yandi kafwa ngati mena sala teka wa mekaka. Mvula kwa teka we. Kwa baka we. Bu kotele mwela mpangi'aku. Ntoto. Ntoto. Kwa baka wo. Ndulu baka longo. Yandi kafwa longo lwa bala meno. Mvula kwa baka longo ko. Peleko lusama kwela na longo lo. E ka lubaka mpe kwa misamu kwa miamiansoni nsayi na nsayi kwa lukwe ba, bwabana be lusiri makwela mamu. Kuta me yindula ko. Wasoka timfuna na ti ntete ko ngwala. Ka zimbakane ti mwela wasala tata Mampungu Mpungu Tulendo, miela miandi miaka tomo luzolo. Nge wele vwazakasa mwela andi. Nge na yandi bo lubin. Tia bata mpiri kani mimi kutu, karila futa, tusa mia futa. Leta bambuta baninga bamonisa biso. Mawa mpenza na kati ya losambo ya zando oyo mfumu azoteya awa. Eza na likambo elekaki na zando ya Buro kuna. Moteyi aye na kati ya zando azoteya, azosenga mabonza. Ba oyo baza kopesa ba 5000, ba 1000 francs, ba 10 000, mosusu abimisi téléphone ya valeur ya 40 000. Moteyi atuni: Est-ce que yo osi okabela tata mokeli 40 000 francs? Lokola bango babengaka Nzambe. Osi okabela Nzambe 40 000 francs? Ye ti nani te. Mais esengeli opesa 10 000. Ye mpe apesi. Bapesi mbongo wana nyonso, na nsima asilisi, akongoli mbongo wana nyonso, ake na yango. Eza mpenza mawa mingi. Eza mawa mingi. Ntango mosusu, baoyo bazoteya na kati ya zando, baza mpe na biloko na bango oyo bazobenda bino mpe mbongo, bozoyeba te. Nini ezosala ndenge wana? Mpo tozosenga losambo na kosenga. Losambo basengaka yango te. Losambo eza nde yo moko. Ya yambo obima na ndako na yo, osi osambeli. Osengi mokolo na yo mobimba. Maye oyo yo okosala, soki mombongo, soki nini okende kosala, banzela oyo yo okolanda, opesi yango nani na losambo. E ntango ozokende na nzela wana, losambo ekomi kaka ya se ya motema. Bambuta banengwa. Mpo ye mpe ntango aza koteya na zando, ye akokisaki nyonso na butu. Ntango mosusu atangaki ba verset biblique. Amibongisi, alobi te, nga ntango lobi nakokende zando, esengeli nateya, esengeli nasala boye, esengeli nazwa mabonza. E asali yango mpe, azwi oyo ye asengi. Bambuta banengwa, ntango tozosala ndenge wana, ni wana tozobenga mpenza milimo ya mabe. Tokomi komona bana, bokomona bana mibali balongoli na ndako, bazokende kaka kobunda. Bango na bango, bakobunda, bakokata mpe baninga, azoki nzoto tu bapota. Ezosala ye eloko te. Akozwa mpe eloko mpe te. Bambuta banengwa. Ni oyo tozomona lelo, moto azoboma moninga, kaka esika wana ya mombongo etikala ya nga. Akende kosomba mbasu, abwakela moninga, moninga akufa. Akende kota ndako ya nganga mpo na aboma moninga. Yo ntango okoboma moninga, esika wana yo okotikala na mombongo, okoteka mikolo boni, to bambula boni okotikala kuna? Okotikala mpe sese seko te. Mpo na libala, mobali wana esengeli azalaka ya nga. Okoki kokota ndako ya nganga mpo na boma mbanda wana, yo okokende na libala wana wapi? Mpo na ndako ya libala mpe nyonso mpe ezalaka esengo te. Na ya esengo, na ya pasi ezalaka. Ntango mosusu mpe ya pasi mpe okoka yango lisusu te. Bambuta banengwa, tosambela na motema moko. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Ni nguria bo batata na mama ndemvweno, miamingi tuta mona, tiari mitata. Yandi beni zaba kata zaba ti meka nzena wasungama ko. Mvuz'andi nani? Bu kele sa mvuz'andi, bu mi mukariri, yoka ta yoka ku lusambulu. Nge bu ta fwa nkabu, yandi nsembolo zandi zeka, nandi mu mbi yo yeka yiriki. Nge ni sikuka ta sikuka wa musalisa. Mpasi za mpamba kata kumwisa. Mpasi za mpamba kata kumwisa. Tia ntata, ka luvutu andi banza ti, e ka bo kwe sa kwa mvuza, munu kwenda kwa ku prière. A Nzambi. E ka ku prière mboko. Nga ku lusambulu. Awa. Toko belesa masumu maku. Kwa wiri, eh? Bungu ta kote bundunza bumpungu ta bingula. Kumira mina di ka lusakana nandi. Bubu, ku brillant rabele, brillant kata kota ku propre. Sala de katomo sala. Nsaka ta tiri za bongela, yi muru kwa ta soko za ta. Mavangeli tusonga. Bungu, bo bata malonga ka bata ko bawila ko. Ka bieka ni mbangi nsangu batete ko na muntu vutu sikirila, kwa nandi ko, nge beni na, nge beni mpeve ye kasala. Bungu meni kwe kuzonzela, ambo yandi ta kunzonzela yandi ni nani? Ah, vuna ta vuna ku ntia ntima. Ke ba ve mpe dukisi munwa mpe katala kuma mpe kunkumini kwani. Ka mbo kuma mpe kumira mina. Mpeve yo mpe mbo kuma yo. Nguria pamuna yi kupamuna. Nsangu batele ti, ka kuna muntu vutu sikirila, kwa nandi ko. Kâ ndeno kabasene mayela na mabanza. Eh? Tio tilembolo zaba nge. Yandi tia kazebi, kuyikiri tio ngati nge mpe kwa sikama we yende. Tio tia kalembolo zaba yandi nge tia zebi mu gene tio ngati kasikama ke yende. Mayela meso ma nkutu yikasana bakwe yikasani. Ka bena ko tio batêle ti muna muntu ko na muntu tusarisa mpangi ko na, muna muntu kanwana mwela'andi, ka bo ni nge kaka bo kani bu kaka kani. Wa nkono wena bieko bita ko manga mbo baka bi ku mpangi aku. Ka kusikirilandi mpangi aku mu miamiansoni na mu bwabwansoni. Bonso, bamama beko ko kota mu nzo longo miamiansoni tata kataka kayirika. Nge bunsungu bwena ko. Mbo tala tata kabakila ngani bo kabwana. Batata beko mpe kata mona mama, mvanungunu za nandi bu kapatarila mpe ni mama yirika miamiansoni. Me nga wa nkono wena. Tiya. Mpenza mokili ekomi kobongama. Lelo tokomi komona bato, oza na yo, ozosala na yo masumu. Yo moko oyebi ke masumu oyo osala, mabe oyo osala, yango ezongeli yo. Ekoti yo na kati ya bokono. Ozokende na losambo, basambela yo. Okomona mpe moninga mpe to ndeko azobunda mpo na kosambela yo. Mais yo wana, kati na yo, obombi maye oyo osala. Bambuta banengwa, eza mpenza mawa ebele. Kasi losambo ya lelo esengeli nde omitubela. Tubela nani masumu na yo. Ntango ozoyeba ke ngai nasalaka mabe, yo moko na yo moko na kati ya motema na yo, bongola motema. E wana, soki batii losambo, Molimo Santu ekosala. Mpo soki te, mibeko 10 akosala mosala na ye. Lelo bozomona yango kaka lokola liseki. Mais kasi, yango mpe asi abandi mosala na ye. Yo moko na yo moko, ntango ozosala mabe, ozomona yango mpe ozozwa eyano na ye. Bambuta banengwa, tokomi na ntango oyo moto akoki kosalisa lisusu moninga te. Mais kasi, okosungana. Ah, nga awa nayebi te. Moninga mpe alakisi yo, bambuta banengwa. Kasi kozela kaka moninga te asalela yo nyonso. Esengeli totubela. Esengeli tobongola mitema. Kasi lokola ndenge tomonaka, mwasi na kati ya ndako ya libala, olingi kaka makambo nyonso mobali asalaka. Yo mpenza oza ya kokoka te. Ndenge moko mpe na mibali, lokola ayebi ke mwasi asungaka yo, to aza na mwa mpata, akoka kosala makambo nyonso, yo mpe papa, ovandi kaka na ndako, olingi mpe osala lisusu te, olingi olukisa lisusu te. Wana mpenza eza mpe mabe. Mais kasi balobi te ke lokola moto akosalisa lisusu moninga te, te, esengeli nde bokozala bino mibale, mais kasi bosungana. Yo osungi moninga, moninga mpe akoki kosunga yo. Oza na likambo oyo mpenza ozokoka kobongisa te, to ozozwa eyano te, okoki kotuna moninga. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Ingeta, bala ba bima bieko bia fioti fioti kwa bikulisaka mpeve. Ku kati dia lupangu lwena, ngwala sukuri mivwatu, siri mi musinga. Tembo tiziri peleko mvwatu wubiri. Nge wizi kota. Tala moko maku matsema, peleko sukula. Nanguna muvwatu wo karisana wubele. Peleko, ati ngandi, mvwatu yanikini wubakiri mu ntoto. Bonga mu hana wo kayirika. Kavutu sukula. Mu nzo momu lwena. Nge bu meni mana dia, bu meni mana sala kantia bisalu bio bio bisari momo. Nzo yivwanzakani, ntete waduka, kutika. Ngwala kwiza kinzani kamona mvindu yisiri sisa, nge, kutika. Karisa bunkete. Mboko kola ngwala, wakati yela mu sa bunkete ka buta bâ ko ka mu ntinu ntinu ke kata kwenda. Peleko siri zimbakana ntimu, nge bu ta kwizi kota, kutika. Ah, ka yandi bo kabwene ko. Ntimu kasiri zimbakana ti ntinu kele, nge kutika. Kakwiza mu bambula moyo. Kâ nge bu sisaka bu zimbakana zimbakana ti, ai, ambe bantêle mbele ntêle peleko, ah, nzimbakaneke. Bo mu bambula moyo, lumbu tiakaka, mbo kasarila ngolo, ka lumbu kutu sisa mvindu. Bobu luta sa bo, ni bunkete luta sa ku makati meno. Beno bu lubanzila sambila, bu lukwe tula ko lusa lwata mivwatu, lukwe tula ko kwa sambila kani sambila tuka sambila. Sambila bifu, mavanga, la prière c'est le comportement. Beto tumona bu kwenda ku nzo ya lusambulu ko ni sambila kani. Bobu kwe banzi, bobu kwe zonzi, na bu kwe yirikiri misamu miaku ko lo ni lusambulu. Bu twizile kaka, ni mu kuyikasana mayela na mabanza meno mi lembo zaba ka ngati wa zaba we sungiki, na we delakasi. Ni hana bata ti nkangu bantu wuti fuka bungu dia kondo kwa zaba. Mon peuple périt par manque de connaissance. Ntiangu tukwiza twekabasane mayela ngati twabâ na luzabu. Nsamu ni bo wena kusambila. Sambila ku na bonga bidimbu bia mpangi'aku ko. Ku na bonga mpandu za mpangi'aku ko. Sarila bidimbu biaku bie mu kati diaku, wanakisa bio. Sarila mpandu za mu kati diaku zakula. Me ta landa, eh? Ngeta. Me mpandu za me ka ni hana zo ku muntu ko. Ambo bakabila zo banze. Ambo baba mpandu mu nitu aku me ka nze. Ake nuko za tula. Ka mimi ni ta longa, tala me mvukulu, me nge bu sala, me nge mpe vukila. Ni hana batêla kati wa kunata ntinu. Wutusa mala. Kâ nge ntangu zakaka me mbote bata kulonga ni kakana kuta zolo ko. Kâ bata kubika mpe bunsungu mpe ka buta ma moneka ko. Bu nza kubika, ni niongena wa ku niongena. Peleko ni nkeso wa kumbakila. Ka buta yakula ko. Tabeno bisamba. Mabundu mapiotele. Kâ nsalulu na mavanga ka bita ma. Kuba ko. Na beto ta ma twarisa. Na batu ta ma twarisa. Mpila mosi. Ntangu zakaka bata twarisa, waka mubote nani ta twarisa. Iya. Ni tata di mosi watêle wo. Ay! Nge mbikuri e, me nge mo konda malonga ma bantu. Me nge kuna na mayela ko. Nge mpe pasteur. Beto tala mu sambila. Tala mu sambila. Aka mitima. Eka mitima. Eka mitima. Eka sulu. Ngeta bambuta banengo bunisa. Losambo nde bizaleli. Tozwi mwa ndakisa ndenge tozalaka na kati ya lopango. Lokola mopepe euti koleka boye, bilamba ya moninga na singa ekwei, yo omoni okoki koleka te. Otali nani maboko na ye soki eza mbindo. Soki eza mbindo, okosokola to obengi ndeko oyo aza na maboko eza na bopeto, azwi, alokoti, abongisi elamba ya moninga. Kasi yo omoni elamba ya moninga, ai, naza pressé, toi oleki. Eza mpenza bolamu te. Mpo ntango okobanda kosala makambo ya ndenge wana, okoki komona eloko ya moninga ekwei wana, obongisi, ye mpe ntango akomona ya yo mpe abongisi, eza nde ebandeli ya losambo. Elingi kolakisa ti na kati ya motema na bino, bozo komibongisa losambo, bozobongisa nde losambo. Bato bakanisaka losambo eza nde kokende kaka na ndako ya losambo. Kasi losambo nde bizaleli. Oyo toyei kokutana awa, eza kaka kopesana makanisi ya malamu. Esika yo oyebaka te, na mateya oyo ezoleka, yo mpe okoki kozwa makanisi ya malamu wana te. Ah, awa nde ezalaka boye, yo mpe ozwi. Kasi eza te ke oyo biso toyei awa, toyei komona Mfumu Malanda, ni ye moto akopesa biso nguya te. Moto na moto aza na nguya na ye. Mais kasi, ntango nde okosalela makambo oyo ye azoteya yo ya malamu wana, obongoli bizaleli na yo, ni esika nguya na yo ekozala makasi, ni esika Molimo Santu ekobanda kosala na kati na yo. Bambuta banengwa. Mais kasi, soki nani obongisi nani bizaleli te, yeba ti losambo ekozala te na kati na yo. Bambuta banengwa, ni wana Mfumu ateyi biso ete losambo eza nde bizaleli. Tobongola bizaleli mpo na tokende liboso. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Eka mingi tutesasane ya batata na bamama, mulemvo wa wingi tasarileno ngolo. Ntsita za mbi zazingi zamana kututanina, tutomolo za sansa zitozele mu kati die makati meto. Ntsita za mbi. Ntiangu bantu ka basila na nsiku. Mu yirika musamu wa mubi kwe kwa nandi. Mbo kata laba, mipata mita sikirila ngwala. Ntangu zakaka mipata mio mpe simbisa kwa bamu, simbi simbi ka mia yandi ako. Me nge bu ta mona mipata mina siri mia mu laba, dema siri ku mu yika. Ngwala ko mu bunsana. Ale nge ka mita ku tala ko. E kuta ko mpe yirika nguria musamu ko mpe wele kota kwa mu nganda mpe ziwiri kwa. Ka mpangi aku ka mu tiari peleko ba mukenge mpe ku boloko. Bungu mpata mi ngana kazimbakasi. Bu kafutila mio kani. Ana nge kuna nsayi ta kubaka. Yo nsa mpeve ye ngwara muntu wa mpila ya wuti. Tima tia ngwala bu ta tia bebesa. Swemi kwa mpe kuti kwa kwa taka busoka nga mita ku tala ko. Ambe ta tia ngwala, me mambu mbakiri. Bo bu tata ngwala mambu mbakiri. Yandi tala nkesi kiti bantala ka bwe, koka bikoka, bu tisongele. Kâ nge kutiri swemi kwa. Alors, ntima aku mpe yangalele, mbazi wele ku lusambulu. Lweti mpe mu vwatu. Sarisi mpe mbevo. Bikuri mpe. Twarisi mpe. Longele mpe. Eka bokwa. Eka lusambulu yeka théâtre. Nsa lusirilo te mu karasika. Wutomola yilama lusirilo mu karasika lusambulu. Ka ya ti mulemvwe. Tabeno nguria bisambiri? Tabeno nguria bisambiri. Tisambiri ni muntu tinaka masumu. Tala ku tinaka masumu kwa sambiri tiko. Dinga nzila kwe kwe, nda sikopi, nda ba mu nzila ngo tu kwe teke dungu dungu dia kwa. Nda binsukulu bazebi ti mpata miandi ka kwe kela. Yiri. Nana ti brouette kwa, zebi ti ntama na nkokela, baka ni baka. Ka ku dinga ndu wendi wa sambila. Bayanke bakotele ko ku timpeve. Bata kwe sungamena mitima mia bantu. Ntiangu luta mona babingi, biyirika buna kwa bata kwe yirika. Parce que bu nta zonza bati kaka, ku ntia kati ni vunguta bata vunguta. Ntita zozo mu kati bata mutela, lembo kwa kwandi misamu. Ayi ni futala kata futala ku ntia kati. Wuna kata wuna. Wuna kata wuna, lwasi lo kata bulumula, ntama ka batikiri mu zonza be busi mpe yila bata yila. Yo ni ntita yita kutuma bo nga tio ni muvuka. Ntita yo rebelle yena kati dia nge, nsa wa toma. Bu bwananga nkento wo, kazola ko bakala ni ka bana bakama na bandiku. Nsa be mukabiri bakento. Bakala mpe kazola ko nkento andi ke bena bandiku. Nsa be mukabiri babakala. Aberi beleri mpari bakukabila wo ti 25. Ambo na nge wata kaba. Ah, tiari. Nge ntongwa kani. Muyindula tisamuka wuna wa mu. Bo na nge mpe ta banza musamu mpila yo kaba bamukaba. Allez, mu kati dia nzo luvilangane lumingane. Baka ndozi kwa katambuli ngari siro nguria musamu. Lubakane mpe. O ndozi za mesure zibaka. Tiya. Ayi. Ambe ndozi bu lote, ni bu bikula wo kwa. Ti bu kutiri wo ko ni ngana bakusongele. Ah, ka mpeve kunsongele. Tia kunsongele ti mpe ti mona, mwesa nzena musimba mu koko. Ka bo ka buvula bako. Samu ni lutela. Mena tata, banzo tuhambane, tumingana, nguria mingana. Tata Banzuzi kamana kwe zonzela meno ku tata Milandu, ntia suka kwe zonzela. Mbote bwa yenzi. Mbi yo ya meno, ni yo kwe zonzela ku tata Milandu. Ngati tata Milandu mpe kabela, meno, baba delakana bayirika équipe. Bon, tia têle ti, nge bakala diaku, nge mukento waku, wele baka makangu. Ka mpeve yiziri, kento waku makangu kabakiri. Bakala ku makangu kabakiri. Allez nge tsayi kumbakiri me mpeve zonzela yi nzonzela. Yo ntita yi kuzonzela ko mpeve. Nguria mpeve zebi ka bo kasa. Bata ko tala makangu bakiri. Ambo nge mukento wena ku muna nzo. Ka mie ka bwabana na mia ko yandi bena yandi. Beno bo kasa kunguna kani vutu a karila ko. Meno ta landa. Yo ni nguria mpeve. Ka ntita ko. Bungu mpeve ze ko na ntita ze ko. Meno mana sa mona mfinangani ya tata Banzuzi. Ntoko dia peta nzele zunga, ntoko mu talanga na bo bena. Ntoko mu zaba nguria makwela mena. Mama tingani ma zeti ko. Awuna na lubele. Mbo mo ntia mavanga ta yirika. Mena mana luzakaso na tata Banzuzi mbo wabangula mina miyirikiri ngana nsayi mbo yiku baka. Tia be tia ma nsukina, maniseno. Tala kani muni tawu. Meri ta landa? Ngeta. Meni bonisa. Ni vutu kubaka ni kutêle, nge kuta kwa ko. Bon, tata Banzuzi nziziri kuna nzo me. Tata Banzuzi têla nkento aku zawu. Bon, nge lumbu tio nge ta bwabana, nana laba. Nge na kutêla. Buna munu kufunda. Ngula samu ta kulutêla ka ta kulukuna ko. Eh? Ngeta mama. E kambe ti katê ko kani. Ame tata wa ntêle ndiende kwa kaka peleko mama wa ntêle ndiende kwa kaka, tatu mono wisana ko. Tala lu wisana ko na me ka mfwiri nsoni ko. Me mfwiri nsoni. Me ka nzeka ngu. Ka tala ka lu wisana ko, me mbakiri. Meri ta landa? Ngeta. Mene dibonze funda ni funda. Meke ndana secret ko. Nga tudi yele mu kuntêla secret. Ngeta. Abo tala wo tata ku tata Banzuzi, tata Banzuzi kondolo mfunga. Kuswatu mutwiri musiri bubi, kanga na bo wubele. Na bo wubela. Ah, matondo, tibuta tibote, ni kana nzina. Nsangu ntieleke bubu, me bu nukwiza nzele kwe mama, eh? Mama, bika mavanga mo mata sarila, mata yirika. Peleko tata bika mavanga mata yirika kuna na babu bote ko. Longa ni taku longa ngati, la lomba ba ku mvindumuka, eh? Ni nukengerele. Ka bu ntata buti, ka bu taba ku bungu, bwa mana tatamana bubi bwa mana kwiza. Ko me ka nani? Ya meno, me ka ni lembolo kulusungika. Bon, tata na menzi sweka musamu. Ni beno ta ko mona. Bon, tata Banzuzi beno siri tuntuka ko mbona ngale beno nwana kuna batsakasane. Nkombo ya ka nani? Nge wa mona ntio mbwa yirikila. Nuko ko nsoni landi, nuko kuto landi. Tuta mona. Mena mana mona ti ni bwabu. Kani. Tata Banzuzi ntima wuna nde koko ako natiki. Kula ni mwangana. Ndingiri muntu wakula. Eh? Wetu wana mfunke, eh? Mama yo, wukakana kabu buzitu. Meni yanu na nzeka têla, yirikeno mu samu wo yandi kata wa ko. Nge ta landa? Mu bungu dia nsi. Ka mpamba ko, bu ta koma zonzele. Ka lusakana kani mpeve. Bu ta zonzela kumira minari, makedika me momo. Seno mayela. Nsamu nawu, wona ku, tawo kwe ngwala. Bu tieleka ni tima ti yôkele. Ko nandi swami, ana ta swami. Lenda mu swama conscience aku. Mboko swama mpangi aku. Lenda mu swama tata ma Mpungu, mboko swama mpangi aku. Ka tala ku swama ko. Nda kangi nitu aku. Tuta wisana. Nsamu yo ko baswaminaka wufwana neti ntangu ko. Ntangu yifwana mbo wuduka kwa. Na tuko ti swama te, wuna kwizi fwana ntangu mona dukisa, wahana nkondi yengo. Nga zingu tiaku tata nsoni samu sweka kwa sweka ko, zimbakana nandi. Wazi suku boloko wena. Lumbu zola kata zo pamuka têle, keti wadukisa. Wudukiri mpe ndambu. Abo keti taka, kani. Ni fenta waka fenta ko. Ambe ta beno kweto bantu, eh? Ngeta. Tata Mampungu bantu bandi beka nandi salu, eh? Yandi waverela, wuna ni mpe bantu mpe ta baba verela. Meme ta tiyirikiri, ta lomba mi lemvo, bu tia beno batia. Tiangu, me bela kwa lumbela mia malanda, me ni buka ni kwe sambiri, kani sa soba ko. Meri ta landa? Ngeta. Bifu kwa tukwe zonzele ntangu zazansoni. Bu tudia mwa mvutu ndambu, tazonzela bifu. Bu muna na mana dia kwa mvutu, muna kala ko tu, muna tubatikiri kaka na 17 heures. Tina sarisa kwa bantu, na bikula kwa bantu. Bifu ka bita soba ko, ka tubakaka ni tima ko. Ka bu tusungama, milongo bakuhana mia moko mia sarila. Bu kwa bu tweka mi talongasana. Tayele tsi kwa muduka mbo watela mpangi aku mbazi ka mia kayirika. Kuna kuzimba, kikesa, kikesa, kenkenge, katukeno. Na kitala ke bifunda ko mbo funda. Mbo kuko funda kunani? Mbo menti ni kusi. Ambe nge beni. Kwenda kutimukina meni bakuna. Ameti ni lomba ntangu yitimuka ka tubandi mbuka, ha? Musi nsa tiari tie kumbaki. Ba nge beni na nge beni. Kani makwela kwa. Mama diatile bu kuta zolo ko, tata diatile bu kuta zolo ko. Nsembele zi kuturi. Yaka meti na kota boloko dia nge. Ntokolo mo ku tata Mpungu toko tukambasa. Wuna kalonda, kadila londi, wuna kadila banda. E ka meka na futa masumu ma mpanani. Wani mianziri mu longa kiri, waka, après kakota ku nsembolo, meta nje tsumu kana katula matufi. A tata. Iya. Meri ta landa, eh? Masumu, futa tu, futa mu mpila na mu mpila. Futa tu, futa ka mo, sileno kuma ko nsi mulemvo na batata na bamama. Ka lukuna kanaka. Masumu futa tu, futa ka mo. Walembo bela, mbakulu za moko zi ngamane. Peleko misamu ko kuturi na nsisi na nsisi. Ni mpasi za kwa tia ko. Bungu ti masumu. Masumu ni mavanga mabi, malembolo delakana makwe sarili. Bungungu kwa nge. Matola kwa nge. Bwivi kwa nge. Mavanga malembolo delakana biabiansoni kwa nge. Ta nsayi kubakaka. Nge wele laba nsusu ngana. Nsayi kubakiri. Allez luba ku laba nsusu nge mpe nsayi mbo yikubaka. Meri ta landa. Taseno mayela bu ti tasambileno. Mbevo tina tuka taza tina. Baka kumfuta masumu, bekenina. Busika, busika, oh, mbevo yina lembani. Kansi yandi beni ti lembani. Yandi beni ti lembani. Bungu lembani mu ku muvilula ma nzela, mu sukula ntima andi. Sukula ntima aku. Bu mona miamiansoni mia beno kwa mikwe zibuki. Bu ta ma zonza. Ambongela kwa tia zimba na mona tiena. Kanza tala kesa de wuta lembo sa tima. Tia kesa dia ta lembo sa tima. Tiena ti même ngonda nkaka kani 5000 kata ya baka ko. Ha kena. Tala ha kena, ti kate ti ni meno e. Ni ka ba nkenge. Kalombo tala mama wuma, mwa nkarika. Ni bisa kwa ti nguba ta teka, 25 ta za tekela, teka ta teka. Ka buna ko? Ngeta. Vingisa ta vingisa. Ni ngana, miamiansoni bila mana mu. Ambo ka wo bo wo titezo. Yeka tata Milandu kwa nuka maltraité. Yeka toujours mpe, babanzile mpe mbo ka baka. Beto kwa twe ba chômeurs de Léo. Kaka dina chômeur ku sala kwa ni sala. Ambe ti ku ni sala ta sala, ka bwa ko? Ngeta. Tala ko bafutila be mbongo nga meno nga ntaku di kuti manisaka ka mabonza. Mabonza. Ka nsewo nsewo ako. Ka batata na bamama, tasarileno ngolo. Mama Biyamba kata kwa ti, mama miaka saka, mama ti mantasa. I, sa kwa tasa mama. Abu susu baka mpe nkama yituri. Muntu na muntu sala kasalaka, eh? Ngeta. Sala zebi ti, bifu bia bibote. Allez mu timpa naku mu kusa confiance, ambi bifu bia bibote bena ko. Ngeta. Mavanga mbo tasa, kani, ngwalo kuna mwere kadira ko. Anga nta muna mwere ti, ma, simbe ti, égal. Bungu nsayi yena kubakisa koko mu bakisi. Salu tiena. Ka ngu zola kwa bakisa mpangi za naku. Bwingi mpe bwabwingi bwena ko. Bukole bwabwingi, bwingi bwabwingi. Kuzola kwa mpasi kaka ni ntima bwa kwa tolo mu kati dia nzo. Hana kuzi kubakisa mu nzo aku. Bo fwa nsatu ya fwa nioka. Ya nioka mpe mbote. Tawisane? Ngeta. Wende baka ku munganga kwe labiki bima bia ngana. Aza bizetu munganga nguria mwivi we. Munganga mwivi we. Ka tusiri ntula, takaleno beto kibeni. Masumu mana yoka, nkari yaku kayivutu ku salu. Masumu mana yoka, bakukatuli mpe ku salu, peleko avancement ku salu, kani. Ka tala ti ngolo zaku za ta sarila, bo bata kutwasa ku salu musumu kani. Salu tio bo bika tio mboko baka salu tia, kaka tiyoka. Nkari yo ku tata ka, mboko baka nkari yo mpe yiyoka. Ngwala mpe kusongele nkari na nge, ntangu mpe vutu kumu yoka. Bungu nge tumamana kwaku, kwena ko. Ka beno, lukwenda ku zandu lukweta nkari, bizi tula, yizala tula ka mbongo balusambilila zo. Pasteur siri za bonga wele kwani. Yandi ka luza mpe ko katukiri. Aye, aye. Aka ku Kongo bo kala bwana lemvo eno. Lusambulu lwa nene, lwa nene, mpeve ya ngolo-ngolo ya nene, ku yadingiri kwa na ku mionga na ku masese, na ku mpiyema na ku zandu. Tiya. Tiari. Mame, na numéro mpe lokata kwa yadingiri mpeve. Ambe nge wasa ku munu. Ah, mame. Kani manisi kwa, nenga sukulu. Ngeta, bambuta banengo, balimisa biso. Nyonso wana kasi mfumu ateyi ebele, mais kasi ya mokuse nde kaka esengeli tobongola motema. Po bato mingi bakangami na milimo ya mabe. Ni wana tozomona mbongo ya moninga atiki wana, ozoyiba yango mpe ozomona mpe motema pasi te. Ntango mosusu eza kaka mbongo oyo basimbisi ye na kosimbisa. Moninga akoti mpe boloko, to akomi komona pasi mpo na kofuta yango, yo esika oza wana mpe ezosala yo ata pasi te. Soki makambo ya ndenge wana osalaka yango, yeba ke nani osambeli te. Po losambo eza nde kobongola mitema. Kobongola nde motema. Oyo tozomona lelo, batata to bamama, yo tata ozokosa mama, ozosala makambo oyo esengeli te na libanda. Yo mpe mama na kati ya ndako, ozokosa mpe tata, ozobima mpe na mibali mosusu na libanda. Yeba ke masumu wana nde okofuta yango, mpo eza malamu te. Ni wana mfumu apesi mwa ndakisa awa, kasi soki ye lelo ayi kokuta mama ya mbuta na makango, akobenga yo nani, akoteya yo. Kosala makambo wana te. Ayi kokuta lisusu na mbala ya mibale, akoluka afandisa yo na mobali na yo, mpo yo otika bizaleli wana, mpo bateya yo otika bizaleli wana. Mpo nini? Ye ntango azomonaka bino, soki aluki ndenge ya kobongisa likambo wana te, ye mpe akomema mokumba. Ye mpe akomema mokumba. Mpo mokolo oyo mobali akosimba yo, bokobunda, bozoki, to makambo mabe esalami, ye mpe tata mokeli akotuna ye: "Mpo na nini yo omonaki likambo wana, obongisaki yango te?" Mais kasi esengeli biso moko na biso moko tosala angele na makambo ya ndenge wana. Mpo na mibeko 10 toza na yango, balobi na biso ete eza nde bosolo. Esengeli oloba bosolo. Soki oza nani na kati ya lokuta, sala makasi lokuta wana elongwa. Soki oza nani na kati ya songi-songi, sala makasi songi-songi wana elongola. Yo mosambeli, mais kasi songi-songi ezosila te, eza mawa mingi mpo na yo. Wana mpe, ntango mosusu bazotuna, yo mosakoli, songi-songi ozotika te, makambo ya mabe ozotika te. Yo mpe moteyi, bizala ya mabe ozotika te. Yo mpe mokambi, nyonso wana mpe bizala ya mabe ozotika te. Eza mpenza mabe malamu, mabe bafutaka yango. Oyo babengi mabe, osali likambo oyo bato bakomonana mpasi, bazomonela mpasi, yeba ke okofuta yango. Okofuta yango. Okofuta yango na maladi, to okofuta yango ntango mosusu mosala balongoli yo, mombongo ezosimba lisusu te. Nyonso wana eza mpasi mpo na mabe oyo osalaka. Wana ozomona ntango mosusu na ndako ya libala, mama ozosala makambo mabe to tata ozosala makambo mabe, bazoteya yo tika mabe, ozolinga te. Ntango mpasi ekoyela yo, ni wana mfumu alobi ke ye na ngonga wana akoluka nde asenga mpe tata mokili akabola nani bino, mpo na omona mpasi na yo moko. Mpo ntango bakoteya yo, yo walaki koyoka te. Ntango mpasi ekoyela yo, ya bokono to ya ndenge nini, okomi kosangana yango na moto oyo mpenza azalaki na kati ya bizaleli na mabe ya ndenge wana te. Kasi ata ke mfumu ateyi biso ebele, mais ya motuya nde esengeli nde totika masumu, totika kosala mabe, mpo mabe efutaka kaka mabe. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Totondi. Bakaba bwana bambonge beni. Mbonge beni utatsa kwa lwasa. Eka betaranga ni tarange beni. Ngeta. Owa luzonzele kuna tisi. Mbulwe mona mama ngani kule ku mama tati ngani. Ngeta mfumu. Mama tati ngani. Bulungele kata wo. Lutu, luyo tu se ku tata devant mama. Amuta mfumu na kati ya Zibu muna, mama sa dépanner tata. Tata yana pouvoir yo. C'est chaud, c'est chaud. Eka kwa ko tsini kwa bazonze. Eka mbe ni miawu. Ambe wisana bafweti wisana. A nsamu ke wenina. Nsamu ke wena ko ti kamwesana mpasi kaseba kasi kani. Tawisana, eh? Bwe tudiatila. Bungu, bwabu ba. Ambe batata beko bu kena mwana miamiansoni, baluli mama andi mori tingamba. Mwana tisakana nu, tiandi, bungu miamiansoni yirikaka. Ambe bwabu ba. Akatuka, amba kanda ku ntiameni yirika miamiansoni. Zimbakana ti, mavanga ma moko ma tata ma Mpungu mena zisa fweti kumu zitisa. E bobu ti baluka vula vula ko ba mama. Apa muka clé USB wo nkunga ka wumanga ko. Buna ka bulu yana fioti. Mario. Tiya, ai. Mwakela ngana sutu ndo mutati, wuzungana kamana keto masuku diafunike kaneke. Pamuka basiri nkunga wo mu kati ka nzo. Yi. C'est chaud. Buna, tata, ni hana batelaka, tata fweti baka nguria tata. Ka lwani tambuli défaite. Meni sa kwa ti kani salaka ku luyalu ko. Kani défaite ni tambulila yo. Mpungu Tulendo lomba ni mu lomba, kani tata, tout sauf ça, mais tata. Nsila buna basila. Lumbu tina luku mbakisa, mbazi luku mbakisa, ka muna mbazi tabe na sa bo saka tata. Mu tata lo ka bu taba ko, défaut ka nukwe défaut, mama na toko soka défaut kwa. Na bu ni baka mpe tima ni bwinda. Kunda kwa soka tsapele mboka kuti ngeni mboka kela mama, wele dinga ngeni ngozi sala se ku nzo. Nuku nguna nguna na ngula tata ko. Kani buru wata ko bonga pe. Ni fufu pe kulamisa mu sala sukuri ndonga menzele. Ni osi zikudukiri eka. Kuyire, aïe. C'est chaud. Balongo tukomane. Tukole seka fioti. Ngeta, bambuta balengwa, mbuta Malonga atuni motuna moko. Mais soki lelo yo ekoki kokuta mama ya ngana azosala ekobo. Mais kasi mama wana ni ye moto asungaka tata na kati ya ndako. Oyi kofunda mama na tata wana bakosuka ndenge nini? Ni oyo mfumu alobi te. Yango bayokanaka nani? Po tomonaka pe, ya ntango mosusu na kati ya ndako, tata moto asalaka makambo nyonso, asunga na ba famille ya mwasi. Akomi komona mama lokola eloko ya pambala pambala. Nini? Nga moto nasalaka makambo nyonso. Nga moto nasungaka na ba famille na yo. Obosani ke bato oyo, to ezala mwasi na yo, to ezala bato wana, eza ekelamu ya tata mokeli. Baza ekelamu ya tata mokeli. Tata mokeli moto akela bango. Esengeli mpe opesa bango mpe lokumu na oyo tata mokeli asala mpo na bango. Tokomona sikoyo, soki ni mama moto asalaka ndenge wana, yo tata mpenza, esengeli mpe osala makasi. Mpo lelo soki mama ni ye moto asala makambo nyonso na kati ya ndako, eza mpenza malamu te. Eza mpenza malamu te. Lelo okozanga tata asungi, mama asungi, lobi asungi, mais nsima lobi ye, esengeli osala makasi. Po ntango mosusu okodefa nani, mais suka-suka nde esengeli ozongisa. Mais yo olalaka kaka na kati ya ndako, ozelaka kaka mama asalaka makambo nyonso, ntango mosusu bakomi kotiela yo banzembo ya Mario na lembi, po yo osalaka ata eloko moko te. Mais kasi bizaleli wana, tata akoki kozala ndenge wana te, esengeli osala makasi mpo na kobatela lokumu ya botata. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Bo ko mpe tia sambila, ko mpe sambila, kuta sambila be. Ko mpe sambila ko. Eka, ni mvwene busi wele, ka musamu mpe bu kwendelaka. Tata Mampungu wasa mitieno miandi mu nza, hein? Mu ta kwa ti la nature wena règlement intérieur andi, hein? Règlement zandi zena la nature. Beto bantu mpe mbo tuyirikaka règlement za beto, hein? Tukwe seke beto na beto. Mais bon, tuyirikaka mitieno mia beto na beto. Ka tuzimbakanaka na mitieno mia tata Mampungu. Ni hana tufweti kwe tarilaka. A tata bu kawayila bo, bu kasila bo, beto bu tuta ma zolose. Bonso bu tusiri, mu yirika association. Tabi wabaka formulaire ku préfecture. Ntia documentation yidelakane, bo basaka, bakubwa na formulaire, beno remplir lweka sa, bu lukutika lulekana. Tala kani muntu na muntu. Bo sele bona bazulu. Ti baluhana kimpwanza mu bena beno. Ni règlement intérieur. Mais règlement intérieur, mpe na statut. Tabila la turusa be ku luyalu. Ka toko bia tala, mio lukenge, mio bo luta sarila. Lumbu mvindumuka bu zibwa ha kati dieno. Luyalu ka lutambila. Te tia ninga règlement intérieur na statut bo la sa. Yandi ke kavutu bia lutangila, ni yandi ka lukaba. Beta landa. Bio bi la vota beno, statut, règlement intérieur beno luvota bi. Ka luyalu ko luvotela bi. Yandi mitieno mia yandi mi kasa. Ka bo bu lendi kwendela bina biaka tula. Ni beno luka zaba, ka bu lukangila bi. E ni sungamana kia kulu sungamana. Be haha, enquête de moralité, matu unité de police za sécurité zazansoni ko nzeka yokela. Enquête de moralité batata. Lemvweno, ku Congo sécurité sala yisalaka. Me bu nta kwenda ku CID, ma sécurité d'État. Bansiri détaillé ku ntukila kani baka na disposition bia buso buli mana kuntela me nzeka juste. Kawiri. Ka basaka nsaka ko bantu bo. Nguria filet basaka. Bakuntela abange ebu, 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 bansiri déterminé. Mais wa butele. E malongi mpe bata kungana. Pourquoi enquête de moralité? Nge dibundu twarisaka. Nge beni nsa bifu bie, bina ku biyula a quartier. Muntu wo yandi luzebi, bu kabelanga, nsa mavanga mena nandi. Ngula samu ta lutela, nti me batomolo kuntela tia quartier wo tabele question zi sa yuri bantu. Me nata kwa kuntela, ngwala wega neke, yandi mpe nkanda keri dinga ko, keri kita kwenda ku matu, ku la police ko. Yandi wizi kuntela tia, oh, ka me kuma mbele, question za nge bakunzuri, tala nsa me ntele mo nge ebu, ebu, ebu. Yandi tukulu me kuntela. Ah. Yandi ti kani, yara beto kani zabira kuta, oh, ke nge protéger ta musa. Te kani, nge ka kwa ka, bi mi ta ku nzila diovo. Yandi kani muzabira mio ko. Mais me bena vutu tome kunzula. E bakuntela ti oui, on a mené les enquêtes kwena, bo. Tiani kudukana mu timpanza kuni kwe sambila bwana. Beno ta landa? Kati tala ti kro nzena. Tala ti tiyala nzena. Tala ti kabona bo nzena. Nga ku kwa kangamana. E bu nta kwenda banzuri muntu pasteur diakaka. Bantele mbila kuna. Ku CID. Est-ce que monsieur un tel yandi nzebi? Oui, yandi nzebi. Timvuka timosi lwena. Ntele kana katula timvuka timosi. Est-ce que lwena sala tout? Wabaka nandi rendez-vous lwizi kwaku. Mais ka ngati nsamu ti ta kwe landa ku documentation, ngati question zo ko bamu poza, nzele mutela. Bu nta kwe tula kuna tu yandi musamu wabâ nandi. Me ka nta zaba ko. Samu kwa bâ, wa mfuka wiri. Mais yayi ni mi watela kati ti ngandi wele ku nteka. Mame, ambo ka mama, ambo mama nkotese mama vraiment. Après bunzonzi bole, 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 kati bo bata mutela. Bweso bwena ko. Muntu wa buzitu tu, hana, tala kani nga katia kala ko tukengi ko. Bo tata mutela. Ka muntu buzitu tu hana, tia tukarisi. Ka me buzitu ku bangana, ko ta mona nawo. Ami ni musamu ka lu, mikani. Ka kuta kwa zonza, na bata kufimpa. Ka bata kwa mona mvindu ku manima maku ko, bakutamburi. Tilumbu titi mbila tatu tisanaka, samu ka konto nzonza tukwe zonza. E bantambila kuna kani tina ku nguria mondo ni kwene bunga nzebi ni samu. Beno ta landa. Kuna kutu, ende no tini masumu. Bungu wuma ni wuma kata tala. Wakaka batele, bala bavutulu kuntele bo. Si tala timvuka timosi lubele. Nga mukandeno. Ka bu kuli kwe za vutu wa baka. Na kati ya mateya oyo, Mfumu abakisi lisusu, eza kaka bizaleli. Bizaleli ni oyo ekosala ti esika nyonso olonga na yo. Mpo na mibeko 10 toza na elonga. Apesi mwa ndakisa na mai oyo esalama biso awa, oyo bambulumbulu, bapulusu bayaka koluka koyeba bizaleli oyo Mfumu Malanda asalelaka awa. Batuni mpe bato ya zinga-zinga mpo na koyeba awa ye asalaka ndenge nini, bizaleli na ye eza ndenge nini. Est-ce que asalaka makambo ya mabe? Babengi ye kuna, batuni ye mpe. Kasi bayebisi mpe esika ye aza. Yo, esika osambelaka eza boye. Na kati ya lopango na bapesi ye nyonso oyo na esika yo, oyo yo ovandaka. Eza boye. Mais kasi na ntango wana, soki Mfumu Malanda aza moto oyo asalaka mpenza makambo ya mabe, kasi na ntango wana, lingomba oyo, kasi esi ekanga. Kasi esi ekanga. Eya na mosusu mpe alobi ti, wana, oyebi kingandi ti, bomema ye awa. Amemi mpe moninga ye mpe, mokambi mpe, aza na lingomba. Bakomi kuna, kasi ye wana azalaka na likambo kuna. Balobi te, tolinga tosimba yo awa, mais kasi moto oyo biso mpenza tozotosa ye. Po ye mpenza toyebi ye na makambo ya mabe te. Wana ni Mfumu Malanda. Na mokuse elingi oloba kaka ti esengeli esika nyonso okozala, osalelaka mabe. Kokanisa te ke lokola oza kaka yo moko wana. Bolamu, bolamu. Ah, bambuta bolimbisa. Esika nyonso okozala, osala kaka bolamu. Eza te ke non, lokola oke kobombama, awa nakosalaka mabe, lokola bazomona nga te. Te, suka-suka ekoyebana. Baye kopesa biso su ndakisa mosusu. Tata moko kaka zinga-zinga awa, okoki kosala likambo ya mabe, balandi yo ti na Zimba awa, likambo wana ekosala ti Zimba ekangama. Okomema mokumba. Ni wana balobi ke esika nyonso okozala, banga kaka mabe. Salela kaka bolamu. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Banlongo, tukomane. Kani bu tutomolesa kwa bwe. Masese mamingi me koko. Lulendo lwa Mampungu, bakanga mo mene to twabikeno mo, kati wo twatambula lulendo lwa Mampungu. Nkembo, nkembo, mena lulendo lwa Mampungu. Nkembo, nkembo, mena lulendo lwa Mampungu. Bifu bio bene to twabikeno bio, kati bo twatambula lulendo lwa Mampungu. Makanga mo mene to twabikeno mo, kati bo twatambula lulendo lwa Mampungu. Nkembo, nkembo, mena lulendo lwa Mampungu. Nkembo, nkembo, mena lulendo lwa Mampungu. Nkembo, oh, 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 nkembo, mena lulendo lwa Mampungu. Banlongo, tukomane. Beto babonsoni tuyekole mvimba. Mu sungamana mbawu ya wuyo, mbawu yena mpeve ha kati ka beto. Muntu na muntu kalomba lulendo lwa tula tata Mampungu mu kati dia mbawu, na mbawu ya mu kati diandi. Muntu na muntu wena na tiya twa tula tata mu kati. Bakaka bakamba kati plexus solaire. Ni tiya to, ngana tiya to tulembaka mu kati dieto bo ni ti tala bela wukata bela, watêle ti fièvre, ngana tiya to ko tutukaka. Ku mbazi tubaka mbo ko tuzi kota mu kati dia ko tu mu kati tubaka ni tudukaka ku nganda. Mbo mu kati ntia wuma tubaka, mu ntangu yeketi, yeka kambu, bu keka duke. Ni zo tati nitu zeto mpe tiya zena. Tabonga tiya twa ku nganda, na twa mu kati, babwabana, ngati bo katusarisa, katuzibula, mu bakula mio mio mi tukekolo mia yilama ha kati dieto, mi tulandilaka mu titini tia mpeve. Esengeli totala moto wana, kosenga nguya ya moto ezala na kati na biso. Lokola moto aza na nguya na ye, aza na molimo na ye. Po biso moko mpe na kati toza na moto oyo esalaka ti ntango tozalaka na bokono, moto oyo ebimaka. Esengeli moto ya kati na moto ya libanda ekutana mpo na bokono oyo toza na yango, maye nyonso ezomonisa biso mpasi mpo na tozwa eyano na yango, baninga. Tiya twaku ndombele, ndombele. Mpasi ya kuzitisanga mpe. Mona mvo ya mvo ya mvo. E tiya twaku ndombele. Tiya twaku ndombele. Mpasi ya kuzitisanga mpe. Mona mvo ya mvo ya mvo. E masumu meto mpe. Mpasi ya kuzitisanga mpe, ye mona mvoya, mvoya, mvoya. O tata tiya. Tiya twakundombele, mpasi ya kuzitisanga mpe, mona mvoya, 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 tiya twakundombele. O tata, longa tiya mu mitima mieto. Yoka mpe masumu meto mpe, mpasi ya kuzitisanga mpe, mona mvoya, mvoya, mvoya. Tiya tubalemesanga mbongi tata, ni za nene ni zo zikela mbawu wabaka kwakwe. Tiya tubalemesanga mbongi tata, ni za nene ni zo zikela mbawu wabaka kwakwe. Tiya topeve tulabingulanga mbongi tata, ni za nene ni zo zikela mbawu wabaka kwakwe. Tiya tubalemesanga mbongi tata, ni za nene ni zo zikela mbawu wabaka kwakwe. Beto bisimbi bia mbawu tunabingulanga mbongi tata, ni za nene ni zo zikela mbawu wabaka kwakwe. Tiya tubalemesanga mbongi tata, ni za nene ni zo zikela mbawu wabaka kwakwe. Beto ntinu mbawu tunabingulanga mbongi tata, ni za nene ni zo zikela mbawu wabaka kwakwe. Tiya tubalemesanga mbongi tata, ni za nene ni zo zikela mbawu wabaka kwakwe. Yaya tiya topeve tunabingulanga mbongi tata, ni za nene ni zo zikela mbawu wabaka kwakwe. Tiya tubalemesanga mbongi tata, ni za nene ni zo zikela mbawu wabaka kwakwe. Beto bafilamu mbawu tunabingulanga mbongi tata, ni za nene ni zo zikela mbawu wabaka kwakwe. Tiya tubalemesanga mbongi tata, ni za nene ni zo zikela mbawu wabaka kwakwe. Mbawu ya lema tata, mu lulangu lwa mpeve kutieleka. Ndani ya mbawu lulangu. Ntolo tolo ya mpeve kutika mu ntoto. Buna mfumu zi basingana. Tiya tubalemesanga mbongi tata, ni za nene ni zo zikela mbawu wabaka kwakwe. Tata, tutika tiya. Wuna mu lulendo lwando. Lombela ntoto mbangu mazulu mba. Wele buko tukuru. Lombela kwa mkono tata. Lombele mu lutako biabi. Wasingana tata. Lombele kula tata bwani inga dete. Ntoto mbangu mazulu mba tata kulomba. Losa mona tata. Wako mwana beno singa. Na ntoto mbangu mazulu mba. Tiya ntoto tiya. Tiya mu beto kwa bonso. Tiya mu beto kwa bonso tata. Tiya mu lulendo lwaku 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 tata. Mamuna bo tiya taku tata kulombo tukotolo. Kwele buku tukulu. Tiya tubalemesanga mbongi tata, ni za nene ni zo zikela mbawu wabaka kwakwe. Tiya tubalemesanga mbongi tata, ni za nene ni zo zikela mbawu wabaka kwakwe. Tiya tubalemesanga mbongi tata, ni za nene ni zo zikela mbawu wabaka kwakwe. Tutu yekola mvimba, tutu yekola mvimba, mabanza ka mabandi yeko yeko. Tiye yaya, tiye yaya, tiye yaya. Tiya twa ngungulu kiadi. Tiya. Tiya. Tiye yaya, tiye yaya, tiye yaya, tiya tumbungulu kiadi. Tulomba, tulomba, Mpungu tubakisa nzi, tiya mu mananga, tiya tumbungulu kiadi. Tiye yaya, tiye yaya, tiye yaya, tiya tumbungulu kiadi. Tulomba, tulomba, Mpungu tubakisa nzi, tiya mu makanda, tiya tumbungulu kiadi. Tiye yaya, tiye yaya, tiye yaya, tiya tumbungulu kiadi. Tiye yaya, tiye yaya, tiye yaya, tiya tumbungulu kiadi. Tiya tumbungulu kiadi. Tiye yaya, tiye yaya, tiye yaya, tiya tumbungulu kiadi. Tiya. Tiya. Tiye yaya, tiye yaya, tiye yaya, tiya tumbungulu kiadi. Tiye yaya, tiye yaya, tiye yaya, tiya tumbungulu kiadi. Mpungu tata Seleto, yeni bisielo biaku, mani mavanga mu moko maku, ku bakesa bakenge. Balongo baku mfumu, bayilamana mu lulendo lwaku na muna diela diaku. Tuyonzamane ha mbongi yi mfumu Zimba vava. Konso muntu wizi na madiambu mena ku mfitekoso. Konso muntu wena na miandi mekena kekolo tambula mpulusu kwa ngeye mu mpeve, mu mwela, nate mu nitu. Buna mvita zeko zi tukwe nwaniki za timeni mu tibutungwa. Zi tukwizi bwabanaka nazo ha kati dia timbangi tia tata na mama makanda, nkwelelo, moko mwa mawonso mabundu mu tukwe dingila mvukulu mu nkari mu bisalu. Buna tata, ni bu tukulombele. Bu belenge tata tayambululu kweto. Bena ta kukonkotela, bata kudirila, bata kuyabula. Bazolo landa lutambi, basisa bakulukulu beto banunga ku mpemba. Bazolo landa izu diaku sala dio mu makedika bonso buna nge beni watia wavelela. Ka bu tukondo ko ba kwatia, ba watia e ba wavelela. Ni bu ta kulomba tuka mu ntangu yi, ankabani za bitini bia mbi na mbote mbi, diatu ku mavaika mbote temuka. Wiza wa kutubanzila. Miela mieko tata, mieka mu mpanga. Mieyesa ntu mu tisaka. Mialanda nzila za lembo delakana, bakota nzo zi lembo delakana. Basala nsalu zi lembo delakana, bakaka bu babakuri bazolo kasa ntambi ku manima. Nzila zimbakana kala magambu bizi kwe nge. Tata ni fumfuta wata kwe fumfuti. Ni bumbula wata kwe bumbuli. Bu bele tata wazibulila. Ni bu ta kutidia biyuvu. Ngana ntia ngangu zeko zidelakane zi tuni ku babakisila. Bungu tala ti babakuri, mu kala ka magambu. Bu belenge tata wa kubatambula. Bu belenge tata wa kubalemvokela. Bu belenge tata wa kubabakisa. Wa kubasika masana, wa kubalendesa. E bu bana, badelakane mu sala salu tio mu timbangi tiaku. Bu belenge tata basompela batumba, wabahana ngangu lenda, na diela dio delakane ngati batana tabila miela miamio. Bungu mena mavanga ma moko maku. Bakaka balanda zinzila ka zinzila mu bungu dia kondo kwa zaba, kondo kwa bakula, kondo kwa visa. Kansi, bu buriri mbembo mitima miawu ti nge bidimbu watula mu bawu. Nzila mpimpa nti mu ku malu. Tata ni bu tukulombele. Bungu nto wena ni kaka wele tengama. Ka bu kabakiri nsungiki, zolo kasungama kwandi. Bonso bu kabakuri ti kuna ntwarisi kumira mina. Zolo kabâ kwandi magono ma ntwarisi kumira mina. Tata bu bele wa mutambula. Bu bele wa kubatambula, bu bele tata kubazibulila. Mpeve ya koka ku bena Kongo. Ku ndombi zazo mu tiya. Ntiangu tama lomba mbawu yo, mpeve yo. Ndunzi yo ya tiya, ya sala muna muntu muntu. Buntimi bwabâ, ngati busa busa, basuka magambu, mazima ma mpumbu ti kasungama. Buna nkwa tulendo ngati kamonika kayala bwa yala nsanda, mu ntwalusulu ya kumira mina. Mu bitini biabiansoni mu nsaku, mpanzu, nzinga. Kwe tata, kwe mama, kindende mvungise. Kwe batini tu bana zopele, kwe beno neto basabukane bakamba basesa neto na batotiena neto. Bidimbu na mikayulu tata bina fwila bwani, kwe batata nate kwe bamama. Nsatu basala mu ya diaku. Basila bwa buta makondo. Tata ka butêle. Sa tuzibulula ti kani laki tia lolo mfumu. Meso ma kimpeve mamona, makutu ma kimpeve mawa. Bonso bu tumonaka mu tinsuni. Bonso bu tuwaka mpe mu tinsuni. Ngangu zo nalenda na diela tulombele mfumu. Bilwazi bi tunungina mu mvita za ntantu wutubuminanga, wututalamenaka, wukabakasaka luzingu lweto, evo kabakasaka bubote bwa waya nge mu beto. Tata, ni bilwazi bio tuka ta lomba. Mu misimu mono mu milasi tuta ma sa kwe ngeye. Mu mikwa mimi tuta ma ta kwe ngeye mfumu. Tata, wubele ta yambuluka mankulu mansoni beto babonsono. Tata, batweka batulomboloka. Mpasi zazingi. Bakaka batanini ku bitemo bia bandoki. Babatanini ku bunganga bwa mpori, bwa binzu, zimbwata, bakwe banati mu nitu, bakwe banati nga ntia bitini. Bakanga ku mpiema, bakanga etuka ku miti kabonsono, babakarula mbizi. Tata, nge ni mutala wena. Miela mia mia tuka ta lomba tuka mu ntangu mbele nga mia katumuka mfumu. Kinkole kia mpila yo, kia ntia bungu, mu mavanga ma moko maku. Mbila neto kusiri, laki tia lolo tia mpika, tia bena Kongo. Lutuwileno, na beno lwa batika nwana mvita yi mu mpeve ya nlongo ya makedika. Yiza lwa sala kwa bayeno. Bakangama basutuka, Tata. Bakangama basutuka, bakangama basutuka. Luzabula mpeve lwa sikila kati dia babaku. Vo mu dieto Kongo dia Simbangi. Mu dieto Kongo dia nsilulu. Tata Saleti. Katiopa dia mvimba. Ntoto nti wa nkaka, makanda mamonsono. Bamona butieleka bwaku. Bobu tumana baka mu ngenge wa ntangu beto babansoni ya ntoto nti. Bobu tumana baka ku ntia luvundulu lwa mpimpa, lwa ngonda zi mbotete, beto babansoni. Bobu tumana diatanga mu ntoto, bu tumana wumunaka tembo, bu tumana salaka bionsono Tata biena zingu. Nani we mu nza, lembo dianga, lembo nwaka. Buna Tata bu twe mo bimbangi mu, bu bele nge Tata watubiakana watusakumuna. Tabâ mu tifwanifwani kiaku, mu makedika ma sikisiki. Bonso buna wututwarisila kwa kumira mina. Tata, ni bo tukulombele mfumu. Balembolo zaba, bazaba. Balembolo balwenga, balwenga. Balembolo babakula, babakula. Tata, wutugumunina. Mu dia kudiela. Matondo. Mu ya ku mpeve. Dzunu tulombele mu Kongo dieto. Dzunu tulombele mu Kongo dieto. Dzunu tulombele mu Kongo dieto. Yengi kabâ ko bena Kongo. Yengi kabâ ko bena Kongo. Yengi kabâ ko bena Kongo. Makanda mamonsono mabundiri Kongo. Ni dina Tata katuvambuli mpandu kota bunda mpandu. Bonso mika mema mitulukila kimosi mila manaki kimosi. Tata, ni bo tukulombele wasingana. Dini Kongo tutulukarisa moko maku. Dini Kongo tutulukarisa etuka moko maku. Dini Kongo tutulukarisa mu timbangi tiaku. Ka Tata butila. Ezi ni ndombi za mukuba tukarisa vaku. Bizi ni mokasana na ngeye. Tia bitembo ni vutu kuba yala Tata. Lumbu luzaba diambu kabâ ku bikako biaku. Kabâ kwandi wa lunungu. Badinga mpimpa balembana, badinga muna balembana. Badinga na ntari, badinga sengo muna tari. Badinga bumba te, badinga bumba nlangu, badinga bumba mbawu. Ntsika muna ntoto ya bumba bawu, babonso mfumu. Tata, ntulu kulomba kwa ngeye mfumu. Wazibula diela diaku, ha kati dia bisielo biaku, tuka mu tandu kiaki. Busa busa, bwasuka, magambu, mazibama. Ndio tulombele kwa ngeye mfumu. Mu lulendo lwaku. Mu lulendo lwaku. Mu lulendo lwaku. Ka busa busa ko Tata. Kutusiri kosi kututukiri, kutusiri mbonzo ni kutama kwenda. Ni kwa mona nkembo aku. Ni kwa mona nsaku aku. Babansoni bena mavanga ma moko maku. Ka kwena wakaka wasala, ka nta tima ko. Biabiansoni nge wasala. Bia babi bibote, babi bibi nge wasala. Ka beto kulombele. Mu haha mu tandu ti, wubele nga bubote bwaku wamoneka. Zizi kiaku, kiasonga mavanga mu beto na kati dieto mu kumira mina. Tata, ni bo tulombele, sala kwaku, sala kwaku, sala kwaku. Mpeve tuzabikisa, mpeve tulwengesa, mpeve tusungika, mpeve tukela. Mpeve wutukela, mpeve wutukela. Mpeve wutunungisa, mpeve wutunungisa, mpeve wutunungisa. Yaki yakila ba kati dieto. Kwe batata, kwe bamama, batweka, batulomboloka. Musi Kongo wazengomoka Tata. Ngolo zo tuna lomba nga tika kala mu ntima. Mia bunsungu ka sala mia zabu. Mia busa busa mia tika ngolo zingi ku musi Kongo. Ka buta yakula. Beno lutimbu kuni luzingu mu Kongo eri. Etela meti ni mu bitini ya bitini mu nsaku mpanzu nzinga. Mu nti kilongo mazengo ya. Kilongo tika tela mu luminganga butieleka bwa mpeve, kwele vuku vuku, mu mavwa musu, mu mavwa musu, ngeta. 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 Enkasukulu. Etia. Tuzakale batata mwana. Nzila zulu, nzila ya ve, nzila yenzela. Nzila zulu, nzila ya vela, mambu mavova Kimbangu maneni monike yayi. Nzila zulu, nzila ya vela. Oh, nzila. Nzila zulu, nzila ya vela. Nzila. Nzila zulu, nzila ya vela. Mambu mavova Kimbangu mameni monike ya ye. Nzila zulu, nzila ya vela. Oh, ya ye ntangu. Ntangu ifweni, ntangu ya sadila se. Ya ye ntangu. Ntangu ifweni, ntangu ya sadila se. Mambu mavova Kimbangu mameni monike ya ye. Nzila zulu, nzila ya vela. Oh, ya ye nzila. Nzila zulu, nzila ya vela. Nzila. Nzila zulu, nzila ya vela. Mambu mavova Kimbangu mameni monike ya ye. Nzila zulu, nzila ya vela. Oh, ya ye ntangu. Ntangu ifweni, ntangu ya sadila se. Ya ye ntangu. Ntangu ifweni, ntangu ya sadila se. Mambu mavova Kimbangu mameni monike ya ye. Nzila zulu, nzila ya vela. Mfumu Betsowa, yeza wakula Kongo. Kongo dia mwangane, tata, yeza wakula Kongo. Mfumu Betsowa, yeza wakula Kongo. Kongo dia mwangane, tata, yeza wakula Kongo. Mfumu Betsowa, yeza wakula Kongo. Kongo dia mwangane, tata, yeza wakula Kongo. Mfumu Betsowa, yeza wakula Kongo. Kongo dia mwangane, tata, yeza wakula Kongo. Tata lulendo luna tweri banza, muntu wayenda na lota. Twala mwangane mu Kongo, yeza wakula Kongo. Mfumu Betsowa, yeza wakula Kongo. Kongo dia mwangane, tata, yeza wakula Kongo. Mfumu Betsowa, yeza wakula Kongo. Kongo dia mwangane, tata, yeza wakula Kongo. Mfumu Betsowa, yeza wakula Kongo. Kongo dia mwangane, tata, yeza wakula Kongo. Tata lulendo lwaku tweri banza, muntu wayenda na lota. Twala mwangane mu Kongo, yeza wakula Kongo. Mfumu Betsowa, yeza wakula Kongo. Kongo dia mwangane, tata, yeza wakula. Mfumu Betsowa, tata, tata, saula nze. Tana zi wasisa mu Kongo, tata, zeka lomba. Mfumu Betsowa, tata, tata, saula nze. Tana zi wasisa mu Kongo, tata, zeka lomba. Nsana zaku, nsana zaku zeka yaula. Tana zi wasisa mu Kongo, tata, zeka lomba. Ndombe zaku, ndombe zaku zeka lomba. Tana zi wasisa mu Kongo, tata, zeka lomba. Mfumu Kimbangu, tata, tata, saula nze. Tana zi wasisa mu Kongo, tata, zeka lomba. Mfumu Kimbangu, tata, tata, saula nze. Tana zi wasisa mu Kongo, tata, zeka lomba. Ndombe zaku, ndombe zaku zeka yaula. Tana zi wasisa mu Kongo, tata, zeka lomba. Ndombe zaku, ndombe zaku zeka yaula. Tana zi wasisa mu Kongo, tata, zeka lomba. Ingeta, tukungamane. Bobu tutaka ti tasungamaneno tiya. Bobu tuzonzelaka mpeve. Mpeve muntu na muntu yandi beni. Tuta landa, muntu yandi beni zibukaka. Nge samu kwa bakutêle, nge tasungamane ti. Bo batâka ti tadimbitileno, tasungamaneno, zimbakana ti wuma nzena, zimbakana ti misamu mie, nani nge ti wukalomba ni ndunzi ya bu Mpungu bonso basiri tufwanikisa mbawu, tiya. Tata ti nga mpeve ya mu tiya ngana bwe yisaka, mu nitu ya mene bwe yilendi sa. Peleko mu tintwari tia twena bwe yilendi sa. Ni bo basilaka mbila basambilaka. Mbo mona mpeve yo mpe bu ta sa bo, waka connecté kwa mu luwawanu. Yeka mpe mu nge kuzabikisi ma diambu, peleko kuzibuliri ma diambu. Hanu bu lembo bakula, bakamba mu lumputu ti la nuit porte conseil. Bu kwe sweka nkokela, po mu ka bakusongele titini tio tibele dimbitilaka na miyôkelele. Peleko zibukiri mu mpeve. Mu kati dia nzo bu ta sambila, ntikumusu, tala bikula mpe ni bikula waka bikula. Tuta landa, eh? Ngeta. Kâ nge bu kwende ni bo kwa kela kela tata ka kutenseka koko. A me ngati sumuka kwani ntiri sumuka ni kutenseka koko muntu kuyika bwa yala. Mpeve nge beni, eh? Ngeta. Nga mona ba kubama, me mpe ntenseka koko mpe nzeka mpe wa kubama bungu. Timinu tio tisiri nge, tiya tuta malemba, me tala ka nzena kubama ko. Kani lenda ku mupusa, a wenge me babala ni babala, me ni nzolo yirika mu nge kabakana mi kabakana. Peleko mbo ku tutumuka mpeve, yi kwizi kota ha kati, yi kabakasa vwanzilo di ntama zolo samena. Bungu yandi, wiziri wa kubama kwandi wena, kâ mena vutu mutula busafu bwena mu nitu ya mena mu yandi nkatu. Ntiangu wa ta ko twasa kafweti baka mpe wa kubama. Yandi wiziri tala nkono wena, nge ta twasa bwa kubama. Mbo mu bakisa kwa muzangula mwa titini, ngati luwawanu lwa tomo bâ, onso harmonie ya tomo bâ. Tuwisane, eh? Buna, mpeve, ka tutombela kandi yo kansa bitini, kansa kuma, wo bene luna mpeve, ko na muntu lembolo na mpeve ko. Dinga wabakula mpeve ya mu kati diaku. Dinga wabakula misamu mia mu kati diaku, buna bo milembo delakanaka, nitu nge vwiri yo. Kâ buna bo nilembo bakululaka nitu ani. Buna bo mio mi waya mu nitu ani milembo yilama. Buna bo wolembolo vwa nitu ya miono kizi kayala yo. Katwarisaka mio bini mvwiri nitu ani kani vutu ani zaba kani tima. Beta landa, ni bo basambilila. Nitu ya meno. A mina mini wane mina mifweti yilama. Hana ni yaya na mona baka nzembulu. Hana katoma mfweti kwenda poloko, poloko. Kâ nge bu ta waya toma mini poloko, poloko mita bako. Yula ntima. Ntima mba kusonga tala mutantu weko, tala nkono wena ko ku bu tama bako, ti peleko tala ntangu ka ya fweni ko, ya bo bu tama zolo, nge bwa yilama. Tuwisane? Ngeta. Buna mpeve ni hawu. Akaka mpamba ko. Wamona bantu natisa nzo. Nze tituvi nkuma na mamba. Mama mosi waziri haha, ngonda zole kasiri. Nkunga wa luzebi. A nkumbi tsatele makaya mbazi mwendo andi. Nkumbi tsatele makaya mbazi mwendo andi. Nkumbi, nkumbi. A nkumbi tsatele makaya mbazi ni mwendo andi. Nkumbi, nkumbi. Nkumbi tsatele makaya mbazi mwendo andi. Nkumbi, nkumbi. Ingeta. Ingeta. A nkunga natanga. Awa nawu. Eh? Wa, wete ku mama zebi. Ka mama zebi. Ko, metele nkunga wuna tanga bu kuna bateti mama zebi. Tiya. Chaud. Ngukuri musuka wiri we. Aïe, aïe. Bu, ambu bu wiri lubu ti mama. Buta muna ta zolo delakana nangi. Kwa wiri tata kala ku nkobo ko yene we. Batati nkunga wa mama zebi wene. Fala sa enregistrer. Kasa kwa yayi. Ya nkumbi tsatele makaya mbazi ni mwendo andi, oh. Nkumbi, nkumbi. Ya nkumbi tsatele makaya mbazi ni mwendo andi. Nkumbi, nkumbi. Mama zebi tsatele makaya mbazi ni mwendo andi, eh. Nkumbi, nkumbi. Ya mama zebi tsatele makaya mbazi ni mwendo andi, oh. Nkumbi, nkumbi. Aye, nkumbi tsatele makaya mbazi ni mwendo andi, oh. Nkumbi, nkumbi. Aye, nkumbi tsatele makaya mbazi ni mwendo andi. Nkumbi, nkumbi. Ingeta. Ingeta. Nkumbi tsatele makaya mbazi. Tuka siri ko bulu kasa wowo. Ni mwe kabâ kwandi. Baka kwela laba nguba za ngana kuyitula momo. Kwa baka katebe kuyitula momo. Kata tatala kuma ngo ka misonsa mia, ni wuma kani me mwendo ni kwenda tibelo ni soba. Makaya mo kabele kutikaka, kabele saka, kabele sekelaka, aba vuta te. Kamwangasa, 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 bungu ni mwendo ani nzeka kwenda, buli bana kana, kasala tu, wele. Kavuta ndika, kola kavutu kabâ, kakwenda kala, kavutu kala, mvutu kwizi tunga. Tala nde, ka mu ntangu mo yandi wele. Buna mwendo wukele, Mama zebi, mulemvo ni muli yoka mu kati ya, ni tuko zakana tifioti wose. Tirisele wo ni pipa yo. Kama ni torche wo. Ça va, hein? Nzonzi longa ta ko walongoke, hein? Nzonzi longoke. A musi Kongo nzonzi. Ambe ngunza nzonzi. Zabi ni tuna binga. Nzonzi loko bungana ka batele ba wonso ni bu, bu bo ka yeta na ka wo. Yeta. Ka wo ma tata na makaya. On dirait que bu, rabela, bo luta mutima. Luta ko mutima tuli ko lulembolo zaba. Lususu mwa pari na tension, tsalarara, wele. Nana beka tela nkumbi, tsatsa ni makaya. Mbumbazi. Zakala na mama. Wele tata Milandu. Nani mwa, mwa kambo. Wini mama zebi. Tia. C'est chaud. C'est chaud. Hyper chaud. Nani bayokele mu Mbanza Kongo, eh? Ni yandi, Kimpa Vita. Nani bayokele mu Mbanza Kongo, eh? Ni yandi, Kimpa Vita. Ni yandi, mama, Kimpa Vita. Ni yandi, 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 Kimpa Vita. Ku bayokela ya Kimpa Vita. Oh. Ku bayokela ya Kimpa Vita. Ka tukomane. Eka mama tintusiri mu mbazi. Mbemba kayunga ntulu mfumu, hein? Mfumu wa ntete ni wawu bu kabela yungiri wele kilomètre, à 6000 kilomètres, hein? Wele tunga mfumu akaka kuna. Bu kavutu yunga wiziri ku mfumu wa ku Kongo wizi bwa. Bu kavutu sa bâ ku mfumu wa ku Kongo, le bwa ku mfumu wa 6000 kilomètres. Kuna Mbanza Mputu, hein? Yandi walanda bitini biabingi mu tinsuni. Wayizi bokolo kwa Mpungu Tulendo. Titini tia kimbevo wamutwarisa. Dibundu dia lumbu sambila muntu mu kati dia kanda diandi tikulu ka tibula, wuza bula mananga welela kota. Wabu yandi weka dinga kayirika dibundu kuna Mputu, katwarisa dibundu kuna Mputu. Dibundu dina nkumbu 10 dia mina. Bonso ta beto mbongi ta kwata zimba dia munda sema. Wuna 10 dia mina. Bantu kata vukasa, ngati balanda kikulu kia nsi ku mbanza, ni mama zebi. Ni hana wutewolo ti, ka babieka ka basaka kansi. Ka yandi beni mpeve katula bina bia bantu bibi. Tala nde, eh? Yeah. Bo ngati beni nangula moko meka boko andi. Ka yandi beni tata kateseka moko. Tala watia kwandi waverela kwandi, mbo katambula mpeve andi mpe ya nlongo ya. Tala nde, eh? Yeah. Ka, wateki samu lupangu mo wuyila moko, mwana ni beni. Bimbevo bia banze bata kwe kwayila bia banze ni bio, mantema mu nkanda, buna bakuwayila mi bimbevo mi ba tari. Tala mi, buluri timbuka mpe di, timbukiri. Tala ntoto wuzibuka, wuzibukiri, kanga mpe ba keri. Nina meka mene beni tata ma Mpungu, ka mengi ako. Tata ni sala kata kwe sala. We kwa kuti ntima aku, wazibuka wuna miaku, mpe ntami ta kwe dunia, zibuka. Ka, tatu masalila, ngolo ma. Yeko, mbala mosi ta sebu, makulu mansoni. Bo taka ti kuntiri kosi kuntukiri kuntiri mbunzu ni kulita, kwenda. Bo taka ti fiti ntinyezeri, bio bio bisi. Mene nguria salu tia Mpungu Tulendo, wa ku nzanguru nzeka sala. Makerika mandi mu 10 dia mina. Ni bu nisiri mpe timbangi, timvuka tina mpe ku association 10 dia mina. Tika tomo ba 10 dia mina, disansu kana ditumbukila. Bitini bina te mu ntoto nsi wa mu kaka. Bantu yenu kuna bakwizila longo. Na barabe ni kuna bakwizila, ndibu ni kuna bakwizila 10 dia mina. Ezaba mama ti demere kutulu yikama. Tia wuti, tini kia tutu bizi, yetela. Yeka bo, tagane ni buna budelakene. Rumba yeta sa tina ntama. Zuke. Allez, mpigere gogo.